الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Kata Syekh Abdul Mu'ti yang mensyarahkan akan matan Jauharah pada bicara ilmu usuluddin. المراء منازعة الغير فيما يدعي صوابه ولو ظنا والجدال دفع العبد خصمه عن إفساد قوله بحجة قاصدا تصحيح كلامه وإبطال كلام خصم بغير حق وهو محرم. Makna mira dalam bahasa kita yaitu membantah akan orang lain pada perkataan yang didakwanya akan benarnya. Jadi membahas ucapan orang yang dia yang membahas ini merasa bahwa dirinya itu bujur dan orang yang dibahasnya itu salah. Dan jika benarnya pada dzon sekalipun, lalu terjadilah pertengkaran, baka kancangan urat bulu dan saling hina menghina, saling jelek menjelek. Dan makna jidal itu yaitu, kalau jidal apa? Manulak hamba Allah akan orang yang membantahi akan dia dari menyalahkan perkataannya dengan dalil. Nah, ini yang disalahkan membalas, jidal, melawan. Padahal ia mengkosot akan membenarkan akan perkataannya. Inya melawan itu membela akan dirinya. Lalu bakal kencangan ujung-ujungnya dan saling salah menyalahkan dan membatalkan akan perkataan orang yang membantahi akan dia dengan tiada sebenarnya. Padahal tidak ada alasan, cuma yang terjadi bahwa. Dan yang demikian itu ujung-ujungnya bahwa, ujung-ujungnya bakal lagi, ujung-ujungnya saling jelek menjelekkan, hina menghina, itu hukumnya haram. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, al-mira'u ta'nun fi kalamil ghairi li'adhari khalalin fihi min ghairi an yartabita bihi gharadun siwa tahkiril ghair wa idhari maziyatil kihasah. والجدال عبارة عن مراء يتعلق بإظهار المذهب وتقريره. Makna mira itu menurut Imam Ghazali juga ada berpendapat mencela akan perkataan orang lain
karena hendak menyatakan akan cedera, akan kekurangan dan kesalahan di dalam perkataan orang itu, dengan tiada pertambatan dengan dia kehendak yang lain daripada menghinakan akan orang lain itu. Tidak ada tujuan daripada mencelah dan membantah perkataan orang itu selain ingin menghina orang itu di hadapan orang lain, dan menyatakan akan kelebihan bijaksananya dan kecerdikannya, dan menunjukkan kepintarannya. Itu mira. Dan makna jidal itu yaitu ibarat dari mira juga, tapi yang ta'aluk dengan menyatakan mazhab, pendapat-pendapat ulama, dan menetapkan akan dia akan pendapat itu, tapi ujung-ujungnya beruang. Jadi setiap yang menimbulkan permusuhan itu harus kita tinggalkan. Setiap yang menimbulkan hina behina yang mengakibatkan dendam, permusuhan, itu baik beranai, baik mau makan soto, ya, baik mau makan rawan, baik bawa guring. Orang menyambati di muka rumah kita, turun kita melawani, kan itu artinya hijau. Belahuan, orang menyambat seorang melawan juga, orang mahapak seorang mahapak juga. Jaka guring melawan gini, kawan diwajib. Kan jangan didangari. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna abghadar rijali ila Allah ta'ala al-aladul khasam. Bahwasanya yang terlebih benci daripada laki-laki kepada Allah itu yaitu laki-laki yang mengakali atas berbantah-bantah. Ketujuh banar bola hual, ketujuh banar baulah orang itu bakalahi. Orang toranai di panderinya kesinggung, orang belawan bakalahi jadinya, bakal kencangan, orang bulu naik darah, guring kada kekaruan, makan kada nyaman lagi. Apa ada dendam di hati? Apa ada kada nyaman di hati? Lalu akhirnya yang menang penyakit timbulan, lalu garing, lalu mah kambuh, darah tinggi, asam urat naik, urat asam naik. Gara-gara hati tadi ada nyaman, dendam, kecewa, semua itu penyakit yang melahirkan penyakit di badan. Yakni membanyakkan inya akan berbantah-bantah dan berkelahi, karena sekalian yang demikian itu tertegah pada syarak. Dan jika benar sekalipun, walaupun kita bujur, tapi ujung-ujungnya bakal lahir baik bundur. Kan jadi kadang-kadang kan dunia nih warisan ke gara-garanya. Bujur Jepang kadang-kadang bahwa seorang ampun warisan, cuma ada nang mengual membantah. Lalu kita model membela, ini ngaran bujur Bang. Cuma inya tetap karas kan ujung-ujungnya nih. Yang bagusnya tuh akhlak bakalah. Bakalah tuh surga, hilang tanah. Ada apa-apa tapi surga dapat. Orang pintar kira-kira biar hilang tanah, tapi dapat surga. Ada orang kada pintar sako tanah dapat, surga dapat ini. Kada kawa harus ada nang dikalahkan sebuting. Ini ketika bakakan jangan. Baik menjaga persaudaraan lawan ding sana, supaya jangan bakal lagi, jangan betaguran, kada ada lagi ngalih memang maamalakan bakalah tapi gantinya surga atau gantinya ridha Allah Subhanahu wa taala. Beding sana bisa tuh kadang-kadang tak bakal kancangan, apalagi sampai ke pengadilan sidang bakal kancangan gara-gara tanah semeter kali semeter. Dan dihual kan. Jadi bebantah-bantahnya ini dilarang oleh agama, dan jika benar sekalipun. Rasulullah tuh kurang apa bujurnya, pindah sudah dari kota Makkah ke Madinah. Kurang apa lagi bujurnya,
sempurna benar bujurnya sudah. Dibaikot kurang, dikapit kurang, dihalang-halangi kurang. Munsidinnya kadapang cuma perintah dari Allah. Nah, apa? Inna ardi wasi'ah fatuhaji. Bumiku jar Tuhan kada di Mekah. Di lain bumiku juga ikam ampunnya. Datangi Madinah. Yang datang ke Madinah Rasulullah. Padahal gawi sidin nyata bujurnya bakalah sidin. Bukah sidin ke Madinah. Tapi bakalahnya untuk menang. Biar kada menang yang tetap bakalah. Karena bakalah itu bujur. Amunnya melawan salah. Kenapa? Ujungnya dada. Jaka ada titik lah. Kurang kah mengaku salah. Kebenaran seorang kata ungkap aja. Ini ujungnya ada dainya tetap mengaku bujur. Seorang tetap mengaku bujur. Ujung-ujungnya ada dak titiknya. Omanya tamus. Baik beranai buang-buang waktu. Bujur dua. Orang seminggu, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun itu jangan dipendar bahwa terus titiknya kada dak bujur juga baik beranai. Baik makan bumbili kanyang parot bahkan tut burit. Bujur. Nah cuma amalakannya ini nah Masya Allah. Maka bila kita beranai, kurang nih lalu madahkan kita nang salah pulang. Ujiannya nih. Kita nih beranai, kita tahu pang orang nih bila kita lawan nih kada ada tuntung-tuntungnya juga. Dilawan nih kada juga nang mau menerima kebenaran baik beranai aja kita. Kada apa-apa juga, kada ada manfaatnya juga beranai ya kita padahal orang salah pulang. Biar nang menilai salah tuh ya Allah adanya manusia kan. Lalu seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man taraka al-mira'a wa huwa mubtilun banallahu lahu baitan fi rabdil jannah wa man tarakahu wa muhiqqun banallahu lahu baitan fi a'lal jannah. Barang siapa meninggalkan akan berbantah-bantah padahal ia adalah batil, salah juga nih. Batunya berdiam mengaku salah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Niscaya diperbuat baginya rumah dikeliling di tepi surga. Nah, diulahkan Tuhan rumahan di dalam surga, di pinggir surga. Kurang nih salah, kalau ada nama menyalahkan, maunya mengaku salah, itu akhlak luar biasa, sangat luar biasa. Nah, ada lagi nang harap. Dan barang siapa meninggalkan akan berbantah-bantah padahal adalah ia benar. Tapi nya tahu bila dilawani jinya kada ada titik juga, kada ada hujung-hujungnya juga. Membuang waktu aja padahal bujur nih seorang nih. Kancangi sekali melawan, kancangi 2 kali melawan. Pernah ya lagi. Jadi as-sukut aja sudah lebih bagus daripada bepender baik beranai emas, bepender perak. Baik beranai apa tahu aja ujungnya kada ada titik juga, bujurnya dan beranai niscaya diperbuat baginya rumah di atas surga VIP. Balasannya maka banyak kala terjadi kadang-kadang harta seorang diakui oleh orang. Kok seorang juga pang salah surat pada ada. Nah ini bahari membariakan tuh kada ada suratnya. Muntung bujur yang bariakan, mbahnya dibariakan terima, jalani bangun rumah apa kadinya bola suratnya pas. Ada nang mengakui bahwa itu ampun abahnya hendak dilawani seorang ada juga dalil inya mengaras dua maka membawakan parang. Nah salah tuh di kita juga kenapa kan ada bersurat salah. Karena itu sama apa aja toh catat ya. Bujur hari ini isok kita ingat, tapi seminggu kena belum tentu ingat. Sebulan kena lagi belum tentu ingat. Baik catat. Jakanya keuangan tuh kan ada pengeluarannya berapa, pemasukan berapa. Catat tuh kan 5 rupiah dicatat. Bujur aja gampang aja ingat aja hari ini isok seminggu mungkin, tapi sebulan kena lalu mau ngoteh. Berapa ya semalam masuk duit tuh ya? Nah, lalu bingung Jadi kada salahnya bang, apa gunanya pulpen non kertas? Nah, tulis. Masuk duit 1 juta, keluar 100, berarti sisa 900. Nah,
keluar pulang 150 kurang pulang, keluar pulang 200 kurang pulang, masuk uang 2 juta. Nah, jadi pemasukan berapa, pengeluaran berapa, sinkronakan ini kadang-kadang kada bercatat lalu camo. Ya nang bamalaman menggawi keuangan itu aja para akhir tahun ini gara-gara seorang juga nang salah kenapa orang ada bercatat. Hanya diingatkan itu nah. Nya bila dicatat nyaman. Mun nang pinak hilang taruh catatan tulis di dahi sini nah. Kada betah hilang lagi. Ya Allah catat falyaktub katibun. Itu sudah perintah daripada Al-Qur'an, tulis. Catat dia kada salah bang aja biar sepele hari ini kita ingat isoknya belum tentu ingat. Lalu ujungnya ini nah bahwa jakannya lah kada ingat misalnya sudah kita pribadi aja duit kita juga kada apa ini duit orang ayo. Lalu orang kena memeriksa seorang kada ada bukti atas kebenaran yang mungkin seorang pegang maka seorang ini bujur cuma tak salahnya pintangan kada menulis ayo hendak dilawani orang kencang dikencangi kencang lagi orang maulah kada beresiko jadi pengalaman tercabur tuh jangan lagi kedua kali tercabur nah catat bahkan kada gagampangan catatan tuh sebenarnya saksi bisu nang jelas dan nyata cuma ya kadang-kadang ya itu dipang bujur juga tuh mun sudah berani nih dan ada juga nang tina kancang karas maka Tuhan ulahkan surga PPIT tanah 5 meter di kakaknya dasar pang juga kita jual nang salah surat menyuratnya ada julung 5 meter tuh kalau mau pun guru 5 meter bujur rata tapi ke dalamnya guru 7 petala bumi kan mongolnya gitu berjual tanah aja mau ke bawah mau lah nggak mau nah, jadi wayah ini kadang-kadang di sana mau di sana udah nang bujurnya makalah aja tapi sudah bang seorang menerangkan inya ancang juga nang kita kada hendak nih bahwalnya nah ingatakan biar dia sudah hilang duit gantinya surga biar dia habiskah apa juga gantinya surga karena kawan juga kita juga nang salah kenapa karena kan ada bukti kada ada berdalil kita nang salah kita adapun nang mengaku-ngaku itu ampuninya itu urusannya di akhirat kena nang tanah tu lain inya diakuinya ampuninya dina dikakalongakan Tuhan ngene tanah nang berapa meter ukur sampai ke bawah bumi nang 7 dikakalongakan ke gulu nang kada bakal kalong aja nih lah betiti di titian siratal mustaqim mustabau apalagi nang dikakalongakan tanah di gulu nang kayak apa hendak stabil berjalan nang kada ada bakal kalung tanah anjing teh cabur malah lagi tanah nang dikakalung akan maka barat tanah liat bercampur batu pulang sadang baunya menyeraput siup pendahulu sebelum berjalan dokui tercabur gara-gara tak ambil tanah orang diambil membangun rumah tuh diitihi dulu kalau ada kuburan di bawah kuburan tajak kayak rumah iya nang lalu kena bila tengah malam duduk kurangnya di tengah rumah inya merasa terganggu kadenya kinya pengen mengganggu kita inya nang terganggu apalagi para kuisi pulang maulah kuisi ini di kuburan ini di bawah nih kuburan ngan kada memeriksa ulah kuisi kok kami bungol kan aja mayat ini panas banyak terganggu kalau inya keluarnya mengganggu kita wajar inya nang terganggu hanya kita pengen terganggu diperiksa dulu tanah tuh ada kada kuburan enggak kada kan tajak berait tahu aja sudah kuburan ada di situ kirinya dia nang kada nang betahnya di rumah situ kenapa ada kuburan angkat dulu kuburannya nyepajak rumah ya Allah nah Masya Allah bahari lam usah manakib
arwahnya, arwah guru menyiarakan agama. Sidin radio jadi orang membuka ada radio. Cuma ada yang merasa terganggu, yaitu hubungan rogeran karena frekuensinya itu spleter, frekuensi radio nih spleter kena rasa kedengaman. Apa akhlaknya berguru? Stop sih. Timbah itu pulang terakhir masalah terbang, memukul terbang. Ada namanya kan haram, memukul terbang. Stop tuh. Terakhir. Asal bela besair terbang. Pasti padahal orang haram. Sekali aja sih dia mau kayak dalil fatwanya Syekh Ahmad Zaini Dahlan ketika ditanya apa pendapat sampian wahai mufti Makkah tentang memukul terbang ketika acara maulid, dijawab oleh Syekh Ahmad Zaini Dahlan bid'atun hasanatun, tertulis dalam kitab. Hanya jawab seseorang kepada mufti Makkah Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Nah, artinya gawian itu bagus saja. Padahal sidin kitabnya ini, dalilnya ini sudah. Tapi kelakuan sidin apa? Kada berterbang lagi. Kada berterbangan. Paling asrakal kan akhlak. Beranai orang. Diapai orang tuh beranai. Jangan memukul terbang, dia bermaulid di masjid. Jauh itu jauh akannya berarti lah. Jauh ke belakang. Kalau bahari dahulu situ, tuh bono pada terbang itu, terbang halus minggu aja nih dahulu. Nah ada tuh kelampaian jar bahari bila beburdahan, telah bemasakan dulu, anak mengumpul keluarga nih beracara, beribadatan, menuntut ilmu beribadat makanan, menuntut ilmu beribadat makanan, kayak itu jagawian bacaan burdah. Nah terbang gonol itu, oh dagui nang maulaya sholli wa sallim daiman abada, no dagui muji nabi nih. Nah mukul terbangnya terbang gonol, ngarang yang terbang burdah, terbangnya nih terbang burdah. Jadi bekalah sidin beranai sidin gak ada mau nang pina melalawangi kan akhlak namanya, budi pekerti namanya. Jadi kita mun dihual lurang mun kawa mau ungkai dalil ungkai aja, munnya kada kawa baik beranai, munnya orang mangaras juga. Nah seorang ay belamah nyenang karas tuh kalah lawan nang lamah ujur lah. Takut itu. Ang bujang nih harapan juga. Betul kisah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yastakmilu 'abdun haqiqatal iman hatta yad'il mira'a wal shidala wa in kana muhiqqan. Tiada menyempurnakan oleh seorang hamba Allah akan sungguh-sungguh iman hingga inya kawa menyempurnakan iman di dalam hatinya dengan meninggalkan ia akan mirak dan cita. Inya kada melawani orang nang cagar ujung-ujungnya kada jua ampis bila dipenderi. Pang dilawani melawan pulang, pang dilawani melawan kada titik komanya iya. Baik bakalah. Kenapa? Karena di situ ridha Allah. Kesempurnaan iman seseorang ketika Allah di atas segalanya. Tapi karena inya merasa bujur, hendak membela kisah dirinya. Nah ya, nang lalu tadinding dirinya. Tadinding diri. Nang bujur itu kan nang kita bela ialah bakalah. Kebenaran yang kita bela sebenarnya bakalah. Bukan kebenaran yang ada di awak kita. Bukan. Memang kita benar, 1 tambah 1 2. Tapi orang mengencang 3. Kita padahalkan 1 tambah 1 itu 2.
Jerinya 3. Sampai kapanpun inya kada berubah. Nah, yang benar ialah kebenaran yang kita bela itu nang disuruh Tuhan. Itu nang kita bela. Apa nang disuruh Tuhan waktu itu? Bekalah ya Tuhan. Nah, orang itu imannya kuat. Sempurna. Tapi bila inya mengarasi 1+1=2 itu, tapi orang kancang, ujungnya bakal lagi, ujungnya behual, ujungnya kada betaguran, berarti orang ini kada umpat Allah, kada membela Allah ngarannya. Kada mendukung Allah ngarannya. Han, jadi nang mana nang diketujui Tuhan aja, tapi sudah juga dipadahkan 1+1=2, kancang aja lagi, melawan aja lagi, bau guring. Membawa diri guring nana, udah ya. Atau bawa makan nyenderan nih, yang diambil di hati curang. Masya Allah. Oleh karena itu kadang-kadang kita ini orang awam lah, satu kisah diri ini masih kandal. Kisah diri ini masih kandal. Ketika orang menunjuk di dahi, lalu emosi naik ke kita. Bungol. Nyawa bungol juga. Nah, padahal jakal berani dasar bunga. Jakal orang tuh imannya mantap. Ini dasar bunga. Tambuk. Dasar tambuk. La haula. Banget pada tambuk. La haula wala quwata tuh. Tiada daya, tiada. Cuma jiwa kita orang awam ini bila ditunjuk di dahi ini emosi. Lalu hendak melawan dalam artian kada terpikir lagi nih akur kada Tuhan, setuju kada Tuhan, ridho kada Tuhan, kada terpikir lagi. Jadi iman itu menipis ketika diri yang dipisahkan, lalu emosi naik, tertampar, tertinjak, terbunuh, mati berat, nyemot, masuk penjara. Kita orang awam ini itu orang saat kebenaran kan. Ada aja orang, ya Allah, nang menyinggung diri kita, nang bujur, lalu aja tuh anak masa parang, bapak kita aja, kita lama, bapak, coba, Sayyidina Umar kayak apa kencangnya, kencang banget lah, kada kegampangan, hanyar masuk Islam, keluar aslinya, ya Rasulullah. Nah, Pemar, kenapa jadi begini Pak? Nyampe akan nang bujur nih kenapa begini Pak? Kita sedikit marah. Maksudnya? Nah, kita sedikit. Ini kan gaya-gaya jahiliyahnya Umar lagi kada kegampangan. Oh, mun gara-gara nang kayak itu aja jajar Sayyidina Umar kena ulun nang dulu. Hamok sidin berhala nang dihiga Baitullah. Pecah. Sebelumnya pengumuman coba. Siapa hendak anaknya yatim, bininya balu, gatuk Umar. Tidak ya Umar. Siapa nang hendak bininya balu, anaknya yatim, gatuk Umar. Pulang kirsidin berhala nang higa Baitullah. Iya kan? Ini menuntung nih. Kada kawa di kapal lawan disusuap. Kada kawa dibari mobil Mercy. Tatap hamok menuntung hijrah pulang. Siapa hendak bininya balu, anaknya yatim, unda jar Umar beduhuluna hijrah seronganan unda berjalan, unda ada bisi pengawal. Siapa hendak jangan manusia, iblis kan tukutang bang Sayyidina Umar tuh sejarah dasar kayak itu. Bilanya Sayyidina Umar jalan gang misalnya syukuri, anu iblis jalan gang damai. Dawaninya. Begitarnya kan mau terdapat tuh bang. Berpikir iblis. Sampai mungkar nakir dipadahi oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Ali nang di atas melihat. Udah nak melihat panggil Sayyidina Ali kayak Pak Umar atau mungkar nakir menakuni. Yang bunyi harapnya datang karena kira kadang jauh Umar mungkin dinyawa sadisnya pina seram betetakun pina kencang unda sahabat Nabi nang dijamin masuk surga jadi bisa hilang ingatan apalagi nang babayanya iman muli berbawang
Jangan kayak itu lagi. Mun orang tuh nyata sudah mati beriman, pertanyaan tuh nyaman aja. Muha senyum-senyum aja. Nyatakan karena kirlah. Maji Sayyidina Ali ini kadang di dunia aja, di akhirat mungkin akhir pada hinya juga. Sayyidina Umar imannya masih separuh dibanding Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Ayo. Apa gayanya Sayyidina Abu Bakar? Lembut, kasih sayang, merangkul, membelai, harta habis diberikan. Semua untuk siapa? Untuk yang punya hak. Karena beliau nggak mengaku punya hak. Siapa yang punya hak? Itu yang ampunnya. Sahibul syai'i ahaqqu bih. Nang ampunnya itu nang berhak. Lalu ditanya oleh Rasul, "Mayubkika li nafsik ya Abu Bakar?" Apa yang kau tinggal buat dirimu? Allah wa Rasuluh. Asal Allah lawan Rasul aja ada tukang ongkosi kenapa untuk kita? Duit itu ada masalah, Allah lawan Rasulnya nanti ya. Ya kalau mun mati anak, ada apa-apa, asal bininya hidup, kau aja boleh anak pulang. Kan kayak itu, Pak. Namun mati bini, kemana mau lah pabrik? Ini anak aja nang mati, jangan sedih, umahnya masih hidup. Pabrik masih ada. Allah lawan Rasul masih ada, kenapa jadi ulun takutannya Sayyidina Abu Bakar? Hingga tertulis di dalam tulisan, kalau ditimbang imannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dengan yang lain-lainnya dari Nabi dan Rasul, niscaya memenangi imannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Karena ada sesuatu yang tersimpan di dalam dirinya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Kasih sayangnya, kelembutannya, kebijakannya, dan sesuatu yang ada di dalam hatinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Di antaranya Allah wa Rasul. Allah wa Rasul. Ayo. Jadi amun kita nih bucur, orang pina melawan Rasulullah hijrah. Jakat dilawan si den bebuhan kafir Makkah kematian. Jamin kedusa Nabi nang turun tangan Jibril je sikong. Kedusa Jibril. Je Jibril. Apa rel? Artinya Israel. Ini orang Banjar ini bisa singkatan mengial. Apa rel? Cabute. Siap komandan. Ketuanya Jibril itu ketua malaikat, pemimpinnya. Israel cabute bubuhan Makkah mati semuanya. Penang Nabi pindah. Begitu akhlak ini. Rasulullah yang memperlihatkan, Allah yang memberikan. Ya, betapa kita kada memuji sama beliau, mula kada memuji. Orang nang luar biasa hebatnya ini, nang bilang kada kepalang tanggung, akhlaknya hebat, dirinya beliau sempurna, semua. Nah, jadi mengkawa kita nih hidup jangan bola hual, lawan jangan melawani hual. Bola hual jangan. Nyaman-nyaman aja kan. Bila bakal kawan kami ada berhuhualan, rokok, wadai, minuman, tuntung, berelaan. Nah, ayo aja bisa sambatan tapi kegayaan aja. Hilang, betul. Anda, watak. Bunga, tambo. Tapi ketawaan aja santai. Kopi habis, teh habis, wadai, kuringan, berelaan. Ya Allah, mun beban-beban ada. Tina ada nama ngancang, belamar, siko. Bila ada nama ngancang, belamar. Itu aja sudah. Bila pina orang mengancang, aja jauh aja. Karena bila kancang ini paketnya melacong nih. Baik beja jauh aja. Kan. Itu aja akhlak sudah mau lahual jangan dihual orang yang melawan. Amun nyata sudah mun melawan juga ada tuntung juga. Ada tuntung juga. Jakanya kita pada akan bujur orang inep. Nah. Jadi kededanang model baka karasan tu Islam lah. Kededanang model cagar baka kalahian tu Islam damai. Tenang benar. Kenapa? Karena Allah menghendaki begitu, memerintah begitu, dan Rasulullah yang telah mempraktikkan di alam nyata begitu.
Nah jadi tinggal kitanya aja lagi sama Rasulullah. Mudah-mudahan tunggal di kita kawa menuruti dan mencontoh. Yalah, kawa sedikit demi sedikit. Yalah, dan mudah-mudahan artinya kita sebertan ini sawat ke Madinah setelah ziarah ke makamnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa ziarah ke makam Rasul, syafaat pasti didapat. Jadi nang 10 juta, 50 juta, 100 juta sekalipun ada apa-apanya syafaat. Nabi bakawai masuk surga selesai. Masuk ke dalam masjid batis kanan, mun ada batisnya. Ya Allah, baca doa masuk masjid. 7 raudah di samping makamnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang di sana setidak-tidaknya 2 rakaat tahiyatul masjid. Amun kada jua sasak sembahyang dulu tahiyatul masjid di luar raudah. 2 rakaat Allahu Akbar. Untung hadang giliran antrian untuk masuk ke mana? Ke raudah. Harapan karena bakal dapat syafaat raudah. Karena itu raudah akan masuk ke dalam surga bersama orang yang pernah salat bersama dia. Dia terbang ke raudah itu menuju surga melalui jalan tol, laju pada jet. Jadi nang sembahyang di situ bakal dibawanya oleh raudah. 2 nang sembahyang di masjid gitu sama tak. Nah, apalagi sembahyang di situ ya taubat. Sembahyang hajat ya. Hah? Ya. Sembahyang apa lagi? Sembahyang sunat apakah? Masih kawa ya taubat hajat paling ada 2 rakaat salam taubat 2 rakaat salam hajat. Amun kada imba asar entahlah. Karena di Masjidil Haram aja nang imba subuh imba asar boleh sembahyang sunat. Amun di Madinah kada ada debab sembahyang sunat, imba asar imba subuh. Tontong sembahyang, berdoa. Ya Allah. Kalau kawasan 4 ada di samping makam 1 tihang parak muka. Hanya samping makam di parak muka ngarannya Ustuanatul Taubah. Tihang diterimanya taubat dahulu orang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta ampun atas dosa-dosa yang ia lakukan, maka turun ayat taubat. Diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu Ustuanatul Taubah. Mundur sedikit dari Ustuanatul Taubah. Nah, Ustuanatul Dulur. Nabi bila menghadapi tamu bersandar di tihang situ. Sandar di tihang. Hingga makam mundur dari Ustuanatul Taubah. Situ Nabi duduk bersandar. Jadi seorang menyakawa ke situ membayangkan Rasulullah menghadapi tamu dan seorang termasuk tamunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyarai ziarah ke muka makam. Salam diucap Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar. Ini nek sahabat Nabi nang berdua. Terus balik lagi kepada Rasulullah. Amunnya jalanan antri mundur kiarahnya. Jangan nang di parak makam karena orang lalu lalang mundur ke belakang sedikit daripada tihang jauh-jauh dari makam jadi kawana. Assalamualaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Habiballah sallallahu alaihi wasallam. Salam Sayyidina Abu Bakar, salam Sayyidina Umar. Balik lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adabnya sederhana. 1, ya berwudu jelas karena masuk masjid. Dan tawadhu, merendahkan diri. Semua pangkat dan kedudukan lapas selain 1 pangkat. Aku umatnya Rasulullah. Umat kekasih Allah. Jadi misalnya presiden ziarah ke makam Rasul, lapas lo pangkat presidennya. Nang ada sekarang aku umatnya Rasulullah. Ini pemimpin, aku umat. Nang kedua, tawadhu. Ketiga, yakinkan di dalam makam ada orang. Harus yakin. Di dalam makam ada orang.
Setelah itu baru Assalamualaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Nabi pasti menjawab. Bahkan almarhum guru bilang ada gambar, itu gambar makomnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gambar makom itu kita hadapi. Kita seakan-akan berhadap di Madinah dan yakinkan di dalam makom ada orangnya. Baru kita Assalamualaikum ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Bahkan menurut cerita ada seseorang yang selalu memberi salam begitu di gambar tadi, terus dia sangat sayang dan rindu kepada Rasul, keluarlah Rasulullah dari gambar tersebut. Dari gambar kubah itu. Tergantung hati, kerinduan, kasih sayang, cinta yang mendalam. Nah, tontong beri salam Abu Bakar, semua balik kepada Rasulullah, pandiri Rasul. Pandiri dia sedindang buktinya beri salam sedindang. Ya Rasulullah, ulun ni doa akan mudahan diampuni dosa, dihapus segala itu pendiri Rasulullah. Walau annahum adzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Minta supaya Allah mengampuni dosa dan minta juga lawan sidin kerelaan dan keampunan. Durhaka sama kuitan udah gonol dosanya, durhaka sama Rasulullah lebih gonol lagi. Minta sama Rasulullah, Rasulullah ampuni ulun, maafakan ulun banyak suruhan pian nang ulun kada masih, larangan pian ulun malah gawi, ulun minta ampun, minta redha, jangan sampai ulun jadi umat nang durhaka. Mun Rasulullah oke, lawajadullaha tawwabar rahima. Allah akan ampuni dosa-dosanya kita. Ngomong sama kuburan, bukan sama kuburan, sama Rasulullah yang ada di kuburan. Beliau mendengar. Assalamualaikum ya Rasul. Mendengar. Siapa bilang Rasulullah nggak dengar? Jangankan Rasulullah, orang umum muslimin muslimat kita ziarah. Assalamualaikum ya ahlul kubur. Waalaikumsalam jenami dalam kubur. Dengar. Namun kada percaya. Mati dulu dia. Karena ulun ziarah. Assalamualaikum ya ahlul kubur. Mendengar kada? Bila kada mendengar nih, datangi imam. Dah kan lawan imam, padahal kan lawan guru tak dengar. Berarti kamu nang tutulian. Dengar. Itu muslimin muslimat malah disuruh ziarah. Bila ziarah salam kepada muslimin dan muslimat. Memang begitu ziarah, dengar mayit. Mereka kada mati bebujuran, memang kada hidup bebujuran. La yamutu wa la yahya. Nah, Rasulullah apalagi Rasulullah. Itu bab khusus kalau mau bicara kitabnya. Wah, kehebatan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, ngomong, satu minta ampun, dua minta syafaat. Minta ampun, minta syafaat, minta ampun, minta syafaat. Dua itu yang penting. Selebihnya ngomong apa yang dikandung. Setelah selesai, ya Rasulullah ulun mudahan lancar urusan rezeki, dimudahkan ini itu, ngomong sama Rasulullah. Ini kada kegampangan dilejar sidin, selesai masalah. Nah, untung hanyar ujar sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tersebut dalam kitab Tuan Guru Husain Fakri. Sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa? 70 kali. Sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuntung 70 balik menghadap kiblat, doa sama Allah, diaminkan 70.000 malaikat. Doa yang inya pinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuntung keluar lagi. Ni orang nang buntung ni nang umrah bahaji di Madinah tu hingga anak baelang ke rumah Rasulullah, hingga anak mendapat Rasulullah di masjid aja tu duduk di buncu aja nya penderlan Rasulullah, di penderinya Rasulullah nya kada mengganang ini kada mengganang itu.
Nang dipenderinya Rasulullah aja, apa keluhan, apa curhat, apa masalah dipenderinya. Walau duduk di ujung buncu masjid, karena masjid semua rumahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangankan di Madinah situlah, di Banjar sini gini, assalamualaikum ayyuhan nabiyyu. Alaika itu bukan alaihi, alaika itu lil khatab, lil hadir. Nabi itu mendengar, Nabi itu dekat. Itu babnya khusus. Nah jadi kita tinggal kayak apa lawan Rasulullah. Nah Rasulullah, nah kayak apa? Akhlak sidin bila dihual orang bakalah. Nah mudahan Allah Ta'ala beri kita akhlak seperti itu. Memang kalah pada dunia, tapi surga PPIP Allah gantiakan. Barang siapa mengalah, walaupun benar diterangkan dia sudah masih kencang juga orang, bakalah kita. Kancang juga orang, bakalah kancang pulang orang, ramai. Maka Allah gantikan surga yang khusus bagi kita. Biar aja kalah duit, biar aja kalah harta. Diambil orang karena beding sanak buhwal harta bagi warisan kancang kalah itu. Apalagi nang 5 meter nih tuh. Bola kurungan ayam gini ada cukup. Mudahan. Pada sempurna iman seseorang kecuali dia mengalahkan dirinya, memenangkan dan memegang Allah Subhanahu wa taala. Jujur apa enggak sia-sia apa kancangan ya Allah? Sia-sia apa kancangan sia-sia? Menghabisi waktu. Orang tuh gurun di muka rumah kita menyembati bungul kambuh bangsa kita lawan. Ini makin bebanget kelinya. Tang berane makan soto aja di kamar. Nah ini bemame seorang makan soto. Ampi heinya nyebet trennya suak aja kena. Amun dilawani tarus kada tuntung. Bujur tuh logika sudah bila dilawani kada tuntung. Malah kita jadi tersalah. Haram lagi hukum. Danu beginian melang cantung. Kalah sapat bila bekendar mon sapat kayak itu aja babinya tapi babinyan di sini kada ini orang kada ini orang tahu di tauhid bang la haula wala quwata illa billah mana aja kasihan tetapi namo mengalah banglah kalahlah mengalah bukan kalah mengalah itulah yang disayang Tuhan. Allahu Akbar. Kenapa jadi kawa mengalah? Karena nggak ada punya diri. Kenapa jadi nggak ada punya diri? Karena fana dengan Allah. Itu bicaranya begitu. Justru karena itu la yastakmilu 'abdun haqiqatal iman. Tidak sempurna seorang hamba akan iman yang sebenar-benarnya kecuali dia mengalahkan dan mengalahkan nafsunya dan mengalah, yaitu faqtulu anfusakum, bunuh diri nyawa. Maksudnya bunuh diri nyawa bitabarri anil hauli wal quwwah. Jangan merasa diri punya kisah, diri punya cerita. Udah lepas semua. Bil fana wal baqa billahi subhanahu wa ta'ala. Pandang cerita Allah. Seorang memandang diri lalu lagi aku nih tuh habu mulai kemungkinan itu aku kada melawan hilang harga diriku aku semua cerita aku ini nang mulai melawan jadi pangla yastakmilu abdun haqiqatan. Nek situ aja tuh Aisyah sudah minta ampun minta ridha ulun dunia akhirat. Mudah-mudahan kita selamat dan diberi akhlak yang mulia. Amin ya rabbal alamin.